Sukno hau tongo nyaklai tongnai kaplaisa mai kana klai to nungma jora jora belakana hambai tini ang porno thangna tongo kha habo ra chapter 1 ni 2 no ang porinai Daud Solomon no kok paithak khwrwngmani Daud thainani kasuke bo bwswla Solomon no bajra yafarwi saka ani thaina jora sokpaikha aboni bagwi bekhara di tai chwla hai no wngdi tai nini sobrayung kaitor naima hai khe no khlaidi bini lama rok twi himdi bini kerong ni bebak no tei bini dagima rok no khanani nini busoy no twnani bini kok no sanai rok no sanani bagwi musini kerongo swijak tongma twi no khlaidi hekhe nwng tangma bebak samung no tei tangma no hamjaknai afuru khe sobrayung bini swmai tangma no naragwi manna bagwi hai hwnwi sanai tumung no nini bosong rok bahai khe tongnai kaichom lai khe tei borok khukbai khir khe kok khwnakhe Israel ni wagra wngnani bagwi borokni biyal wngla oro kok kaisa tongo muitu wngna Ner ni bwswla Abner tei Jether ni bwswla Amasa borok khoroknwi wngkha Israel sengkrakrokni bokrok khoroknwi tongmani Jeroam ni bwswla Job borok no butharwi anu tamo khlaikha nwng muitu mano bahai khe bo kwchang khe tong phuru borok no butharnai no yakul suna bagwi butharkha bini mungsa chaya kwrwi bo borok no butharkha tei ang khe tabuk bini samungni bagwi ma rujoui tongo phiya angkheba aboni bagwi manjago nungsima rwngma bai khlaidi nwng bono haino thwi kosong thwina tardi tamokhe Goliath sa Barzillai bwswla song rok no khairokjadi tei borok no naikini khlaijadi tamni hwnkhe ang nini takhuk Absalom ni yakni kharwi tongphuru borok anu khairokha Benjamin bosongni Bahurim ni Gera ni bwswla Shimei bo khoroksa tongo ang Mahanaima thangphuru bo anu belai kha hamya bai swraikha tamokhe bo angbai Jordan lukungo malaifuru ang bono kwrak khe sobrayung ni wngwi kok rwkha ang no seng bai butharglak tamokhe tabuk nwng bono majra beryawi tongwi mangla nwng siwo tamo khlaina nangnai nwng bono butharna nangnai Daud thwimani Daud thwikha hekhe Daud ni kamiyungo phropjakha bo nokha bisik brisi jora Israel ni bogra chalangkha Hebron o tongwi nokha bisik sini tei Jerusalem o tongtwtwi nokha bisik 36 bogra chalangkha Solomon bupha Daud ni yakchu o bogra chakha bini bograni phankwrak rok khe songchakjak Adonijah thwimani Adonijah buma wngkha Haggit bo Solomon ni buma Batsheba ni thani thangkha bahai kok kaham ni bagwi no paikhana hwnwi bo swngkha haino hwnwi bo sakha hekhe bo kok manjoui ang nono kok thaisa sana tongo hwnwi sakha bo twi tamo hwnwi bo swngkha bo hai hwnwi saphikha nwng sawi mano angse bogra wngna tongmani Israel ni bebak no abono naibo tongmani tamokhe abo wngliya ani takhuk bogra wngkha tamni hwnba sobrayung bo abono naimaba tabuk ang no mungsani bagwi koina naio nwng gosiya ta wngjadi bobo twi tamo hwnwi
Betsaba sengkha bo hai hinui saka abo bagra solomon no sungjadi angseo bono no ihi hinglak anu swnamjak abisago no kaijagui hik khlaina rwjadi. Angni bagui abo bagra sanai hinui Betsheba saka hekhe Betsheba Adonijah ni bagui kok sai laina hinui abo bagra thani thangkha bo bagra bumang no khulumna bagui bachakha tei bo mui khulumkha hekhe bo achukthayungo achukha phiya tei kaisa achukthai narwui horkhe bini yagra bwkhak buma no achukrwkha. Betsheba hai hinui saka angno kokthai sana tongo ihi tamo hwnjadi ama tamo kok sadi ang nini kok narwknai hinui bo saka. Betsheba hai hinui saka bini takhuk Adonijah swnamjak Abishag no nasitung nwng tamo wngwi swnamjak Abishag no bono rwdi hinui ano sanlang hinui bo bagra saka nwngba bono ani achukthai no phano sanui rwmanbwla phiya bo ani takhuk okra tei ochai Abiathar tei Zeroy ni sajla Joab bo bini bwkhak hekhe Solomon sungraiung ni mungwi kwrak khe swmai tangkha. Ang Adonijah o omo hai samani bagui buthar ya hwnkhe kaitor ano buthar situng sungraiung no ano ani pha Daud ni achukthai o kwrak khe achukrwi swngchakha abo bini kok no narwkha ano tei ani bosong no haiyafarkha. Ang sobraijung kwthang ni nugui swmai tango tini no Adonijah thaignai hekhe bogra Solomon benai no dagi khe thangwi Adonijah no butharkha. Abiathar kwmamani tei Joab thaimani abo bagra Solomon ochai Abiathar no hai hinui saka nwng nini kami Anathoth o thangdi nwng thaina nangma se tamokhe ang nono tabuk butharkhe lak tamni hwnba nwng ani apha Daud bai tongphuru sobraiung ni swmai bokhorokni bajra tongmani nwng bo bai baksa bebak kesebrok manjakha hwnkhe Solomon Abiathar no sobraiung ni ojai wngwi tongmani sokokha abo hai khe no bo Shilo Elini nukhung o twiwi samani abo nangpaikha wngma no Joab khwnakha bo Adonijah ni bwkhak tongmani tamokhe Absalom ni bwkhak ya hekhe bo sungraiung ni rini nogo kharwi thangwi hayani bujugo romwi tongwuikha. Abo bagra Solomon ni thani job kharwi thangwi rini nogo tongwima kok sagwi khe no Solomon Joab no hai hinui swngna bagwi borok rohorkha tamni bo rini nogo makha lang aborokhe Joab hai hinui sawi rohorkha. Bo Solomon no kirima bai se sobraiung ni thani ma kharo hekhe abo bagra Solomon Joab no butharna bagwi benaiya no rohorkha hekhe bo sobraiung ni rini nogo thangwi Joab no hai hinui saka. Bo bagra no nongkhor di hinui dagiwi rohor Joab hai hinui saka. Ang orono thaignai benaiya kiphilwi abo bagra ni thani thangwi Joab samani o kok no abo bagra sawikha Joab samatwi no klaidi hinui Solomon sakhe bono buthardi tei phopdi hekhe ang eba Daud ni bosong ni khoroksa phano Joab borok kahamrok no butharma majra no twina nanglak. Butharma no twiwi sobraiung Joab no majra khlainai abo apha Daud no khwnarwui khlaimani se Joab khoroknwi borok kahamrok no butharkha borok
bini salai borok kaham gajase. Israel ni sengra bokhorok rok khe Ner ni bwswla Abner tei Juda ni sengra bokhorok rok tei Jether ni bwswla Amasa. Borok thwimani a majra Job bai bini bosongrok thani molbrum bagwi klainai tei tamokhe sobrayung Daud ni achukthai o achuknai Daud ni bosongno molbrum kwplai khlainai. Eke Benaiah sobrayung ni rini nogo thangwi Job no butharka. Eke bo bini kami ni hasingling o phupjaka. Eke bogra Benaiah no Job ni yakchu o sengkrak bokhorok chongkha tei Abithar ni yakchu o Ochai Sadok no chongkha. Simei ni thwimani. Eke bogra Simei no ring rohorkha tei bono hai hinui sakha. Jerusalem o nwng nini nog tang sidi nwng oro tongdi abo yakwrai ta thangdi. Ashal o nwng nongkhorkhe tei nwng Kedron twisa laikhele thwinai. Nwngsak baithangno majra khlainai. Abo bogra hwnui Simei sakha ang nwng sama hai no khlainai. Heke bo Jerusalem o sal kologma tongkha. Heke nog bising tham laikhe bini celeng khorognui Makai ni Akish ni bwswla Gad ni habagram thani kharwi thangkha. Simei borok no Gad o hinui khanakhe no borokno naitukna bagwi bo bini korai sikarokni saka o kasawi Gati ni bogra Akish ni thani thangkha. Bo borok no nogo kiphilwi tubukhai Solomon Simei no Jerusalem ni Gad o thangwi kiphilka hinui khanakheno bo Simei ring rohorwi hai hinui sakha. Ang no sobrayung ni mungwi swmaitangwui sakha. Jerusalem ni ta ongkhordi ang no ragnama khe sakha. Nwng omo hai khlaikhe nwng kwchek thwinai. Nwng abono saya de tei nwng ani kok khnai hinui kok rwya hingkhe nwng tamni sobrayung ni swmai narwliya wngwi ani kokno khnaya wnglang. Nwng kaham khe sawi mano nwng ani apha Daud ni thani tamo samung chaya klaikha. Sobrayung aboni bagwi nono majra rwnai tamokhe bo ano hamari rwnai tei bo Daud ni achukthaiung no molbrum ni bagwi narwui tongnai. Heke bogra Benaiah no dagika bo thangwi Simei no butharka Solomon tabuk bogra. Elma kwtal pamilni kaisa mwtai no molbrum hamrwui khaio. Amen.